kembali lagi di channel Hazel ya. Jadi hari ini kita bermain tower lagi guys. Yang mau tahu sama towernya ada di sini ya. Oke, kita lanjut main aja. Ini tuh menurut aku seru ya guys, karena tuh kayak ada angka-angkanya kayak 1, 2 gitu-gitu. Karena kayak gitu kan jatuh, bisa reset, terus bisa ini. Oke, aku tuh kalau main tower tuh kadang suka kayak maaf guys, batuk. Kayak apa sih, kayak sering jatuh gitu karena main tower kadang susah gitu, apalagi di stack yang banyak banget gitu, apalagi di tower yang ini nih. Ini di bagian yang sini nih guys, kadang tuh suka jatuh apalagi di Tower of Hell. Kapan-kapan kita review Tower of Hell ya. Nah, kita lanjut aja guys, kita ke atas terus. Ini ada Cinnamorough, ada Kuromi, ada pom-pom purin, tuh kan jatuh. Ada pom-pom purin, ada Hello Kitty. Nge-lag nih guys, kadang tuh suka nge-lag, maaf ya kalau nge-lag. Kadang tuh Robloxnya tuh kadang aku tuh kayak error disconnect, karena aku kan suka males gitu kan disconnect, apalagi kita baru bikin video udah capek-capek ngomong malah disconnect. Nah, ini di bagian teks ini aku nggak bisa, susah banget. Maaf gitu. Nah, kita mau bisa dong, bisa Talita bisa. Oke, ya. Kita lompat guys, akhirnya kita lompat aja nih. Kadang tuh kalau kesel tuh di bagian yang sini nih, kayak yang di sini gitu. Ya udah, aku curang aja naik tangga gitu ya kan, bisa kan naik tangga. Kita naik tangga. Wow, nah guys, ada boneka Kuromi lucu banget. Ini tangga apa tangga ya? Kok segede harapan orang tua. Wow. Checkpoint lagi. Mana tuh kalau ada checkpoint tuh kita makin seru gitu loh teman-teman. Tangga ini aku tipe banget, ternyata nggak boleh nginjek yang putih-putih. Apa ini Talita. Batuk mulu, lagi batuk. Ini nih ada stack ini lagi, susah tau guys ini tuh guys, apalagi kan ini durasinya panjang 7 menit. Aku harus ngomong 7 menit. Wow, itu tuh guys, dikit lagi kita ke Kuromi. Ayo guys, ayo bisa tuh kan, udah kelihatan dong boneka Kurominya. Wow, kita masuk. Apa sih Talita ini gak jelas banget tuh, kadang kan suka nge-lag gitu. Tuh lucu banget, ada kursinya weh. Apa aku nggak duduk di situ aja ya? Nice banget. Kalau nggak ada checkpoint lagi. Wow, nah di sini tuh udah lumayan bisa kan. Kayak aku tuh kalau udah bisa tuh pasti kayak seru banget gitu ya. Tapi kalau belum bisa mah, ampun dah kalau belum bisa mah. Ini aku tuh biasa tuh stack ini kadang terus ini juga tuh kan jatuh. Musuh entah ini gimana ceritanya tuh, padahal gak nyentuh apa tapi kebakar weh, nge-lag pisan. Ayo yang mau tutorial pala hilang, ayo bisa langsung di komen aja, nanti aku buatin. Oke, aduh. Oke, di sini aku nggak cukup sampai itu deh guys, nanti ada part 2-nya. Part 2-nya di Cinnamorough, terus habis ke Cinnamorough
part 2 nya di pom-pom Korean, terus part 3 nya nggak tahu di mana lagi, kayaknya part peratan. Nah dikira ini checkpoint kan banyak, ternyata oke, ya, siap 30 apa sih, belum ya, 31. Nah dimulai stage-nya, ini aku udah bisa nih, ini cuma lompat-lompat kan gak jatuh ya kan. Kenapa tadi jatuh cenah? Dan kita lari lagi. Mungkin nih kalian lihat sampai akhir, ada video apa lagi nih. Nah, masih banyak tuh pom-pom Korean. Terus yang hijau aku nggak tahu apa. Terus kuning, Hello Kitty kayaknya paling ujung deh. Yang putih kan Hello Kitty itu. Oke, kenapa tali diam ya? Kita tahu nih guys, tiba-tiba checkpointnya hilang. Besok aku bikin part 2 nya ya, soalnya sekarang aku lagi bosen banget, terus ke disconnect juga lagi. Liatin aja ya guys, aku bermain tower. Oke, kita cari lagi. Habis paling dengan pom-pom Korean. This